O fan duita bondo khai yang. Samni stand rogo. Agini santi sena khai thik no Lathabari. Chairman ni yak tuli si tongo. Taisa kuluk, taisa. Khumulwngo chini principal officer ni office bisingo no conference hall o 32 jon no chwng tini 12 gurani, 12 HP ni power tiller distribution khlaikha, 85,000 rupees subsidy rwui 32 jon beneficiary thani tini yapharjak khaisa. Oro chini uklogo norok nukna power tiller rok oro tongo. Tei symbolically jara jhum cultivation khainani bo training program tongo. Borokno tini kudal hino, gudal hino, abo kaisa kaisa khe rijaknai. Kintu omono hai khe brief ta khaitung je Khumulwngo kudal naharna phainani bagwi se phai, no. Training program o phaitani kaisa gudal bo borokno free gift rijaknai. A program o tini onusthan no chengnani bagwi chini EM mwchang Suhel Debbarma tongo, MDC chini mwchang Robindra Debbarma, Ganesh Debbarma, Uma Shankar borok tongo, tei principal officer rok, trainer rok, participants rok tini manjakha. Ebong achukphang wngkha tini West Zonal ni chairman mwchang Ranjit Debbarma hai. Tinini program bisingtwi chwng sanan muchungo thinango teibo power tiller jara nang tongnai borok rokno jara bebsa khaiya, oroni power tiller pai Manipuro phalnai a borok rok ya. Power tiller pai orono al baiwi krishi kaj khaini borokno rinani scheme chwng teibo jordar babe implement khlai. Hambai.